Pasobra mi ta kere esaki ta demanda di minister di ku ta trata e asuntu ku ta Elmar ta kai bou di dje. Anto mi ta kere sigur sigur Elmar of web esunnan ku ta enkargá lo mester duna un un aklarashon kiko ta pasando e asuntu di koriente. Mi sa ku ta hopi fasioso e ta kousa hopi dañonan hopi sensashonnan emoshonnan fasioso serka komunidat. Pasobra hopi di hende mester ta na kas nan ta traha nan mester di koriente pero mi ta spera ku nan por logra esaki. Segun mi ayer a kaba Elmar a duna un konferensia di prensa riba esaki, kisas lo ta bon pa nan sigui duna mas informashon riba esei. Señor, por ripará ku awe ta nos ta bisa e 21 dia, tur dia koriente ta bai sigui, dus awe ta e di 21 dia. Komo parlamentario ta sinti ku por ta yega momento por ta pa yama nos ta bisa e minister konserní e kartera aden pa asina bin duna un splikashon i huntu ku Elmar? Osea, mi ta kere tanten ku Elmar por hasier publikamente. Mi no ta wak e nesesidat ainda, pero sigur sigur nos ta monitoreá e kasonan si di serka. Nos ta tende tambe kiko e pueblo ta bisa ku mester di ayuda riba esaki, pero mi ta kere sigur sigur Elmar lo ta trahando diligentemente riba e kaso. I si ya mi ta kere si e kosnan ta bira mas grave, ora sigur sigur lo sinta kombersá ku nan tambe.